Вечкевикс ялгат-оят, эрзят-мокшот, васняяк вешан пельденк чумонь нолдам. Аволь тиринь кельсэ карман кортамо мартонк. Паряк кие арсезеви, а машты кортамо, маштан ды вечкса келенть. И весе стака кевкстематне Тапарявозь сюлмотне юксневить и муевить валт сынст юкснемга. Пелян а чарькодьсамизь. А чарькодьсамизь пачк допрок мокшотне. Нама тунь а чарькодьсамизь рузтнэ, а тонавтнить сынь минек эрзянь мокшонь кельтнень, ансяк кортыть вечкемадо лиясто. Пелян а чарькодьсамизь эрзятнеяк, аволь весе келенть минь содасынек парсте. Миненек эряви сонзэ ещё тонавтнемс, муемс эсенек ойменек, муемс валтнэнь. Таго весть мерян, нолдынк чумом. Дорогие эрзяне и мокшане, уважаемые делегаты и приглашенные, в трудное время собрались мы с вами. Помните, пел юродивый у Горького «Кибитка потерял колесо». Не только колесо, колеса потеряны, да и птицы-тройки уже нет. Кибитка сама того и гляди развалится. А тут еще мы со своими проблемами. Откуда? Зачем? Какие проблемы? Века жили вместе в братской дружбе и радость, и горе деля пополам. И вдруг туда же, может, есть какие вопросы, так решим же, дайте срок, а сейчас не время же, время. Притом самое время, такое время, что упускать его нельзя. Упустить значит совершить преступление перед народом, перед человечеством. Ибо речь идет о том, быть или не быть эрзяном и мокшаном в человеческом многоцветье.